40 жыл қырғын болса да, ажалды өлет деп бекер айтылмаса керек. Колумбияда тұрғын үйдің 11-ші қабатынан құлаған адам аман қалды. Ибагэ қаласының 43 жастағы тұрғыны Джон Альварадо балконға сүйенгенде денесінің тепе-теңдігін сақтай алмай жерге құлапты. Бақына қарай кіреберіс есік үстіндегі шатыр соққысын жұмсартқан дейді мамандар. Джон Альварадо ол сәтте масаң жүріпті. Тіпті осынша биіктіктен құлағанын сезбеген ол, бұл жайында құтқарушылардан естіп таң қалған. Жеңіл жарақат алған Джон дәрігерлік көмек алғаннан кейін үйіне жіберілді. Иә, іштім, кіммен ішкенім есімде жоқ. Құладым дейсіндер ме? Құдайым ай, расында да құлаппын ғой.